Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Iqnan mirtsaq khoertav guv-eu gav-eu haiq-eu muir-eu tserjeq arjeq javluf gar yamawr nae, Jarlif heudeuv-anr ghoe nae heulof dzawgeuf ma lawr. Maqanr mirkhanq-anr maqkaq, mirkhanq yawqgar navluf yawqha nymr nae taqdov-ir laer piqtaeq taq-awr nae jawrluf-eu aryamq pyeuf mae arlawr. Shaq-eu deuq zanq-eu deuq aqyawf nan yawf maqmr nar maqya ja deuq gharduq khawf, noeqnaeq maqdov-a arlawr. Shaqshaq yanq-aer Miqyaer gar mr-eu deuq gharduq khawf noeq maqdov-a arlawr. Teumirnae, aerkhawf, iqnan ngar Jarlif gui lafkhoer Sanqpaq Miqyaer Jarlif tiqdeuv panmaeq naeqlaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqghaq lof-aer gui nae ghaq yurgeuf kar-euq. Yorhaq yawhuiq 20, yawzaq 19-anr heulof-aer boftaq nga arlawr. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, tiqjawr lafkhoer yawbae ngae nan, Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan uqcif paw zaqlanr deuq uiqler-euq mae. Aqyawfmaf Yurdav tsawrhaq-anr guv-eu mirnae larghov piqtaeq taq-euq mae. Khoerngae, Yeqsur urlar-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae yawfluf mae. Nawmaf nuisar of luf-ur laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif-euq tsanr heulof-aer gui nae ngar ghaq yurgeuf ma lawr. Tiqgar-iq taqdov-ir yawqha nymr yawqha ur laer larghov piqtaeq-awr yajawr-eu aryamq-anr khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr nga laer ghaq yanya lawr. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf tiqpov tiqnav larghov piqtaeq-awr yajawr-eu arnan jav-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nga, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr nga lawr. Iqnan pu doe ghawqmya gar saqlaq deuq khawf ngar jawrgar tawlawsaq tov lef mae lawr. Pu nae maqpar ya irdov mae. Pu khawfni yarkmr lanr jir mae laer ghawqmya ghaq aerlef gar yagaq-euq mae lawr. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae-a nyir deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq ghoe ghoe-aer daef kar-euq. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq nga. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar nawmaf-anr maqbyaerdzae laer, mirsher nmr lof-aer maqbyaerdzae laer aertaq lawr, yawqdawq maqsar jar heulof-aer aertaq. Maqtaeq 28-aer khawf heulof-aer tiqcan aertaq, mirtsaq li ngae keuv ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aertaq. Zaqlanr deuq tiqpov tiqnav, Sanqpaq Yeqsur ngar nawmaf naeq-aer jawr ma, mirtsaq li ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aer-eu dawqma sarjax-anr ngae-eu baw-eu mae lawr. Khoerlof durni aqduimaf jir ngae nya-eu mae. Iqnan yagaq-euq nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrluf mae laer ghaq yur kar-eu nyir deuq. Zaqlanr deuq guvguv-aer, Yurdav tsawrhaq deuq diqsaef lar gar guvguv-aer, irkanr lafkhoer ghawr larghov piqtaeq taq-awr jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-euq ghanrcae dovlar-awr nae nawmaf nuisar of luf-ur laer aerlar-euq mae lawr. Iqnan aqduimaf larghov piqtaeq-awr yawqha irkanr yawqha yajawr-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ghoe-aer yawdaef daef ngaejawr-aq, aqdui naeq-aer Sanqpaq Yeqsur jawr mae lawr. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr nae heulof-aer ghaq yur ma. Yashaq yayanq khawfni larghov piqtaeq-aer yajawr aryamq tsaq khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr mae laer ghaq yur lafkhoer tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.